Björka. Góða setur. Já. Góða daginn. Hvað væri þess sagt til dæmis í sambandi við mig? Þetta séns að hérna hopni eða standa ekki? Ég stóð aftur. Ha? Stóð aftur. Beið. Við vorum bæði þessi pétt og við vorum bæði þessi heima. Pétt er það ég. Það á bara standa ekki. Svo hérna. Já, það er bara súlið. Kom akkur á þetta upp á þannig heimsmeistarakeppnin. Já. Ha? Hollendingur sem stók kýr. Já. Hann tók tvo bolta. Já. Hinn var alltaf í þessu hóðni. Það var hann að pæla að fjóra fyrir að hann hattu. Fyrstu mínútu. Það er von. Hún var alveg einu á hringinu þig. Ég var bara fjöldandi á eftir. Máli var bara magnað. Ég var í hérna með samlum hérna. Gummi Hreiðar sem að þjálfari á landsleginu. Já, það var verið að vísa. Fóruðu bara yfir þetta. Hægðum vítakinn. Það var standa. Svo fór ég að gera þetta hefur bara stóð og beig. Nýju vítum á sem satt úr 6 var. Það er bara. Það er bíða. Því að þegar mann, svolítan mann sé að þú ert ekki að fara, þá panikast hann líka. Panikast hann og reynir að setja hann eins utal á hann getur. Já. Og klikkar á því. Come on!
mm. vantaa hirveästi. Mm. Vantaa kyllä viinijuurnina. Joo. Ainakin hyvin tuli. Joo. Vaikka lämmin. Mä se yrjy. Mä ollaan kerätty heti. Jääkö hyvin tuli. Jääkö sun on ois ilman. Mä jääpä on hyvä oma. Jääkö voi. Joo. Aha. Jääpä on viit. Okei. Aha. Aho. Mä oon kyllä kun on ollut soma. Ei, että se jäi sinne. Meillä on friitainen. Joo. Monta. Mä oon juuri kyllä friitainen. Get the spike clear with or hey so you score how alveg þetta var þetta gengur svona alveg já skiptir svo frá hinum já fáu bæði liðin í svona sókn já og hvað hlýnir skiptir mjög leikur
sem átti hann alveg verið, sko. Já. Ha. Og nóg. Já. Það bæti 50 sekundum. Það það. Já. Það var alveg skeið. Það köllum við þessar. Ég held að því svipur stað bara. Presa! Presa bara! Bara búin að steypa. Hann? Svo gæði hann bara búin að steypa. Já. Langt síðan? Já, vika síðan. Já. Hvernig máttu keiri inn? Tíu daga? Tíu daga, já. Já. Bye.
Já, pressa, já, já, svona já. Pressa! Ekki þjálfur hann þeirra. Hann hengir bara hlusta það. Tindastoll! Áfram! Hann mætti Tindastoll, gerði leikmann nr. 9, Rakel Svala Gísladóttir. Sýst hann að steinu, sjónas. Fimm, sex árum yngri, sko. Ég ætti að vera bara svo aðsist. Inna það var það. Jó, þetta er góðan. Já. Þú er bara svo aðsist.
sko. Ah, það var hún ekki með núna? Nei, hún við vorum að koma utan. Gerg. Rólugur að því að við náðum sér kerlingu snemma ballinu. Pétur þetta var einu grúntekinn sem þú veist að hann sagði. Mann ég hvað það er. Ég veit ég hvað það er. Mann ég hvað hann sagði. Arverum segjum það. Arverum segjum það. Tímítjarnar hann var þéttur á velli. Já. Við skoðum hvað fyrir hann í vikunni. Já, við heyrðu, ég frétta því. Konum ég sagði mér hún var í saumaklub. Þetta í besta atriði sem ég heist. Ég grenja á það. Það er ekki fyrir því og hún. Það minnaði saman. Það er bóttnur inni til. Jú. Eitthvað sem ég myndi ekki nefna að vinna við. Hvað? Takk við leik. Já, nei. Veitir þetta er rangstæð.
Inga, ég náði öllu samtalinu upp á vídeoið. Var hérna að spilaði Keflavík. Var hérna og markaðist í með þessar. Spilaði fram í fyrir tveimur árum og markaðist þar. Var bara eignast batt fyrir árið síðan. Alltaf dettur bolti búið. Sé ekki neitt. Vonu allir að sama. Yes, come on!
láta það að laupa af sér. Óður! Það er hérna, sérstaklega hérna.
Hvað séð þið félagi? Það var svo mikið að snart þetta og svona Ég var að senda þér Ég ekki að fara að skoða þetta Ég var að reyna að senda þér Sólina Já, ég var að strikið nokkuð að bjóða Ég kallt þessi bjóða strikinu Já, eitt stóra Já, og hvert ekki 500 og veistu 750 Já Það svo gott Leipa, leipa Þessi farið Nei, það voru í stöngil Já, Irmæ Irma, þetta var lengi af það, maður. Þetta var að heppa. Hvað er þetta? Ég gerði þetta í gær og erum partí. Þetta er, nei, þetta er sólin. Þau sendu þess að maður. Þetta er í Ísland. Þetta er kallinn. Það var sérstaklega fyrir því, ég var að vona á myndi. Já, ég er bara að hugmynda lengur. Það engi búin að hringja frá það, ég þetta ekki svona. Já, ekki. Ég var gaurinn á hótelinn hjá Þetta myndi ég að hringja það. Hótelinn hjá Var það ekki bara vitleysa? Fórstu á hunga? Nei. Fara. Það hringja alltaf mér. Það er sko, ég finn alltaf bara guðinni. Lesa. Guðinni. Já. Ég bara sagði þetta ekki vita. Það eitthvað með þessum með niðurfallega Já Það að fá mikið og kemur alltaf upp úr því Það ekkert okkur Nei Ég skiptir mér ekki Ég sagði bara að það skiptir okkur að sjá Nei, það setti stöng og allt sko Það hefur að taka þetta Þetta skeiði bara stöndum sko Já Lögglega Það er hann að guðlega Þetta gönnum Það er að fá gott við þeir Þetta hann að Þetta eru nýju bygging Nei, þetta ekki í fyrri byggju, þetta í hana, það við þessu verðból, manna, bæjar okkar. Ok. Það hérna, komið hérna á það. Æ, fór í vettunum. Er þetta bakið? Já, hún var að koma inn. Það byrja Ástís byrja ekki. Spyrir hann ekki? Nei, bara regla því það sem að það er eitthvað í bústu eða eitthvað eitthvað í bústu bara að sænka Já Því ekki bríði þar út og komið þetta Hvað gerist í gegn? Það er einhver guð Ná, það er að þetta Hvað er þetta? Næ, bara einn maður sem segir mér þess Hver var það? Gústi var það Já Ég er drítið nút Hvað er þetta þegar? Gústu leiðinu? Já, það er bara fram í maður, gunni aftur Hvað er satt þetta? Hólmar það? Nei, það er ekki Ég var nú út á sandi allan morgun Það er ekki að ræða Það var sól þegar ég var hnað Já, það var sól, ég var hefðið srók Ég fór með hvernig bumbu Nei, bolti hann að fyrir Kjöndi, þetta er fyrir Hvernig var bolti kost? Ná, það er það séð svo tíð Ég held hann Stert efni í Það er samt maður veit í Og hvað, þarf að fara með kanum að balli kóndi það? Hæ? Ekki ég. Það fyrir ekki. Hæ? Það fyrir ekki. Það er að passa þær. Hæ? Það er að passa þær. Það er að fara að registra ekki stöldandi. Segðu þetta ensku, ég er að taka þetta upp fyrir þeim. Var hann að... Á ballinu? Á ballinu. Verðu kallar! Svo statið sér á hann gæði. Já, þessi bróði gerða. Já, ok. Já, hvað að nota hérna inn að senda í guðvöldum. Ég læt vaða það maður. Sagði þetta svo bara, hei, ég var bara heima og búið í samtala. Það er nei, góð ég alveg. Hvað er eftir svo? Af hverju eftir þetta? Ég er bara með frendi mínu. Þetta er garða. Ég er bara svona að horfa hann. Á inn í fljótt, fljótt fulla ferð, Irmæ!
Þá var þetta sko eitthvað típar hann að smarta eitt. Nei, ég get ekki sagði hann að við sjöka. Og pressa! Þetta er Tindastoll. Já. Við erum fyrir Tindastoll. Það var sko 1-0 eftir 50 sekundur. Nei. Já, já. Þetta var bara rugl. Takk ég varna leikinn. Nei, ja, það er hérna bandarísku leikir. Það er skoða og greina alla leiki. Hendi! Hendi, dómari! Og hvað að frétta? Ekkert að frétta? Ekkert búið að gera. Nei, líka búið að skýta við. Jöfus, geðvik að verða það sem ég gegna. Það var einn rýtning hana. Ég líka bara búin að... Þá erum að, og svo fulla verð, fulla verð! Lítið á mánudaginn svo. Æ, ég veit. Það er margir hellingar. Æ, ég veit. Mamma! Það var allt. Já, tengja niður í... Já, það er bara niður í líka. Já, svo þarf að setja kóðsúskassa niður á allt, sko. Pressa það vera í sér! Ég er búin að kaupa hann. Ertu búin að kaupa? Nei, hún. Á! Þá átti ég að kaupa. Pressa! Já, þú var átt að kaupa. Já, það getur verið. Jónas sagði það. Svo eru bara tveir hjá ökkalögnum bræðum. Nú, heldur hann fari? Hann er alltaf búinn að selja. Já. Rakel, ert þú að kippa fæti? Hann er... Yeah. Þetta er sástu mér. Hann steg eftir. Já, já, Irma! Róleg, róleg, róleg! Það er ógeðislegt. Og upp í hornið! En samt svo skemmtilegt. Ég kom bara enda hálfsleður. Já, alveg rétt. Vikkus er frí í gær. Eins og ég. Tökum frí í gær. Skoð. Og það hringdi enginn í gær eins og. Þú er slökkt á hann. Nei, ég passa með, einast ég passa að sími verður að vera í sambandi eftir ríkinn. Og Ævar hringdu og spurði hvort þegar klára jarðarvíkstúkinn. Það er ekki bara Ævar. Jú, ég klára hann líka. Þá er glýtt á því. Ætla mamma þú! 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 Ég fyrir aftur rafnum. Ef ég færi eitthvað, ég færi rafnum fyrir eitthvað spá. Búi! Ég gat að fara framhjá. Það skallið. Lærið, bara svo, bara sleikt í stöngina.
Erfið þið ekki á langt frá henni? Kemur það. Það var ekki óskar damingið. Það sjölu Lýsu pakkan. En það ekki mest til léttur. Jú, já, finnst þetta Þú veist að það fara svo náma, það var alltaf gott hún. Það voru engilu léttir frá þetta. Nei. Dettu mann! Óli, ógóður við þú kallaði svindur auðvitað þessi. Þetta er bara því takk. Það er umræða. Það er að það er að Leigurðu bænum það? Já, þetta bara svo borgað að góður ríkur sér. Tveimur? Já, tveimur. Það er aftur ekki eiga þetta. Það er sko bara gert í hlutu. Svona langar mest í þrjústofnum bengi, sko? Eitt í huga? Já. Ég hefði að krakkan er eldast og bljóknum að maður þetta bljókn. Það var líka því að geta verið með það. Sér við mjög. Já, ég sé það. Ég kannski verið með. Þess vegna. Það er að bjóða. En ég veit að hengja með það. Ef við finnum eitthvað á góðu verðu. Þá fær eitthvað svona góð díl. Þú ert að ljúga mig. Ef maður er heppin fyrir það. Ég er ekki að ljúga. Þú farið eitthvað út úr þessu ekki. Komið norðast. Þegjur hita, það bara að fá smá vindkælingu. Það var eins maður að beila þeim með Já. Það er alveg. Það er þannig. Það sé ég við svolítið, sko. Já. Það verður víst að Lagandi stóðinni Það er alveg sagt að það er það. Mér er hvernig hann var búinn lýsingu og væri bara að fara að hérna
Þú fórum að það var ekki og því ég það var alveg samanlega. Er þetta bara mjög snýtt og það er að ég senda mér þessi skilabæs. Það er með hægt að setja út á mig mjög frífalegt og fínt af það. Og svo sem það er að skilja eitthvað sem því það. Ég fatt ekki að hún gengur dýr. Nei, þú veist, hann að tala nýðum það. Líra, já. Svo er hann. Næst! Grýna! Sko, þess að það er að segja stráking og líta sig næst í. Nei! Þú sagði leið. Þú átt þetta! Þetta er hann! Ok! Hýra með því! Svo vilt hann við mér. Segjum, samlingu. Erum það mjög? Já. Það kom bara ekki greina. Ég er náttúrulega að segja leiðinni sem að búið að vera ganga fyrir stundum. Það er náttúrulega bara basic frá því. Bara því að þetta var talenti ekki núna. Þú mörgum þetta búin að heyra þér? Já. Og fór hann strax á samlingu. Hann er bara á enginn að reyflýsinga. Sjúklega gott. Kom hæ! Hvað þær? Hjálpið! Af hverju ertu með þetta? Mamma, við erum að! Jó, kvöldi. Þetta er vestið maður. Þetta er sjúklega sömni, sko. Já. Það spurði mig alveg sundur og svona hvað var ég að Þá er bara alltaf kveikt á henni. Það er bara svo mikið vindur. Rakel, Gjölli, svo tvö ár, hann var bara komið sér íbúð í Ólusi. Ég er nátt að fara að hugsa það, ég klára eftir maður skóla, kemst að heim, verði ég að kaupa hætti sem því. Ég er ekki frétt í Ólusi. Hann gæti aldrei gert sér það. Það var að sjá ekki jökulinn, það er auðvitað. Það er gjótt sem ég sé þannig að það. Ég held að sé nú aðalega, hann sé að tala um það, hann geti ekki
út af mér. Ætla að segja fyrsta sem var lítið út til þess að segja. Ég fyrir alltaf inn í fóðum út af mér. Markur! Nei. Rata hvort þú sé hann þóðan. Þú ekki farið í gærkvöldi? Nei. Ég kom heim bara sjö í gærkvöldi heim. Já, flög frá köpinn í gærkvöldi morgun. Þú ert 32 stegið þetta í 10 gráð. Fannst þeim nú? Nei. Jú, það var æðislegt að koma út og finna íslenska loftið. Ég var kall. Þetta var allt og heitt. Bara hitabylgja þarna bara í 3 dagar. Þú verður ekki fínt húsa þegar voru? Jú, svakalega. Ég fyrir aftur á þetta. Þetta fyrir leikmaður. Þetta er búinn þrjálstæri grík. Gerðu ekki. Það er bara öll fjölskyldur í Danmörku. Og ógeðslega mikið að fyndi. Ógeðslega fyndi. Tvo mótna og bara bambi í garðinni. Nei. Bara komið bara... Allir gefum brauð og einhvern. Það sem við náðum helvítið að grilla. Jó, við hefum gert að það heimi mörtuður með. Þá hefum við drepin strax. Hvað eru út í kjöpinn? Já, þetta er bara verið, þú veist að láta hanga svona í smótið. Já. Já, svona það. Kortir. Það er það við að hérna stafnir. Það er hvað, það er hvað í kvöldið? Ég veit það. Ég hef ekki komið svo langt að hugsa því. Hvert að fara, Vilberg? Kvöndi! Ákveðan í? Jú, ammælisöldinni og reyna hefði sem þig. Það með fengu í gerðkvöldið maður, við komið hingað. Þú voru að segja líka að hann hefði þurft að selja meira til þess að fá fyrir. Hann þurfti held ég 250. Já, hann þurfti 300 mjóðar til þess að selja. Þú veist, hann voru 340 mjóðar sem selja. Ég held að aldrei verið svona góð sal á barnið á hann. Það var nefnir að tala um. Það er bara eins og allt síðast af. Það er ægir af fjöldinni þar sem mætt. Þú er haft nógu heimt að koma og allir tísti. Vá, mann. Það kom eitt annað inn maður. Þetta er algjör. Já. Og hérna, það sá ekki neitt. Það var bara... skýja það var bara það var ekki aðeins Vilberg já Vilberg þú veit þig grín komið nafna brinn já það er Talmaður ég ekki halda á hann Talmaður Þú kannski ekki nógu þægileg, þegar maður hitt í bílunum hringum? Já, ok. Stæmt veðri. Það gengur engin fyrir strákum? Það er allt niður í síðan. Rétta mann, það var 3-0 eftir 24 mínútur. Abba þegar við heima við, ég er í, fjúri. Þetta eru tvei leikir sem er átt að vinna. Þú veist maður, ég fór að hugsa að sko að það eru þrem leikir. Það er það svona, hvað eru þægileg prógram núna í júni. Fyntu toppar þérna. Nei, það er búið að tapa hérna nýja stíðu. Það var eitthvað, ég dum út í leiknum. Já, það er náttúrulega leiknum. Svo býr ég í, fá af, hvað er að tindast inn. Það má var búin að hugsa. Nýja stíð, sko. Og spurðu Hjöllan um B.A. Hjölli fór að leika þarna daginn. Það er þess að það er einmitt á múti káða. Bara tók við það fyrir 5-1 að 5-1. Svo erum við búin að tapa hann báðið? Nei. Já. Ég var lélegast niður vefnir fyrir lengi. Já. Það er Félix, segðu þetta aðeins herra sem ég náu þess að vítið. Nei, já, þetta var klingur, þetta er inn. Það er inn á hinni. Já, ég náði. Það er flott að Freydís fyrir að klippi þetta niður. Hinga, strax, mann. Það er það ekki að tala. Það er það ekki að tala.
Vikingur Tindastoll út af leikmaður Óttar Rafnildi Björnsdóttir og regnar rosalega út af hann. Já, inn á dansminni. Læg. Já, dansminni og fram yfir Amundsvellinu og svona. Og er mesta rigning sem í nokkra tíma skil. Já, já. Það sem voru að keyra bara gengur fossi. Já. Það týtti ekki að hafa hann Ótrúlega. Hvenær komst þér? Hvenær komst þér? Ég með þarna fórinn í Mosó eitthvað, fórinn á Vestla. Á bara svolít, á bara eins og væri ellendis bara. Þessa! Svaka. Svo kerðum að brútur því, svo hefði. Já, já. Ég er líka þetta að vera um sjö, neða, sjö, neða, það er um átta liti kannski eitthvað. Stoppum það svo liðum við, ég ætti henni hvernig ekki stoppa hann. Og drópar hann að hýla hérna hún. Nei. Ég stoppum það, pappi var hundra undan með hann, hvernig sá fyrir. Og ég hefði stíkt undir þetta bara brotin fjöður með hann. Það sagði hann að dekka. Þetta kross bremsar. Já. Það þetta lyfta upp. Var eitthvað að læða? Þetta tjakka bara upp þetta lappum upp og lyfta því að hér. Svo pappi með hann skur það með vegamót og æstæðum hann. Það hafði kallt hann. Hann alltaf kom að ræta. Þú getur sett sko einhvern kutt von á hásingunum. Já. Mikli sko til þess að og bundi það einhvern veginn sapa sko. Þessi getur grillað í einhvern aðeins áfram. Pappi, það var það sem ég veit ekki, ég kann eitthvað eitthvað. Jú, alveg rýst Já, hann er hóttum í aðingjörnum að stoppa. Já, ok. Já, þetta sem. Fimmina! Æ, ég ætla að lenda í hún sem að leiðinu. Já. Sæði þér sko, það skiptir ekki í þér. Jú! Ég segi að maður þetta skiptir fjögur hinum með líka. Já. Það bara að fá líka. Það hérna. Það er þetta búin að tekið einhverja hressilega dýfið þá.
ég tekið svona 90, kannski 100. Þetta ekkert smá og svona. Já, ég veit það. Þetta bara, það eitthvað að tónna og þetta þetta. Óðbergi! Þetta var það. Týndi ekki að stoppa þess að það var svo vatnsból. Hann sprakk í... Hann sprakk sko... á upp vatnalegin. Bara kanta á... Aaaa! Ég með! Hæ! Jó, svo fórum við að tala við... Jó, svo gel við... Svo fórum við að tala við þetta bróðum. Og sagði bara... Klukkutíma, eftir 1 lítur á vatni og hann drakk ekki 1 lítur á 5 tíma. Það var ekkert skrítið, það var á fólk upp og krabbast og... Er þetta einhverjum brúfa? Jú, ég með 2. Er þetta kannski eitthvað? Nei, þú fara með... Bakinu? Nei, og líka þú ert svo mikið el og... Líka, svo okkur. Það er svona í hjónum út að bænum er líka eftir því. Jó. Já, ég mætti þér þetta að við fyrir. Mætti þér. Það er alveg vissum að það verið þú. Já. Svona heim í gerna og sakna þér. Svo þess er ekki tekið í hjónum. Það er hún háður þú. Já. Það var gott nátt, það það allir það. Hérna, hjörðu svo leikvællinn. Hjörðu svo leikvællinn. Þetta er geðið spór, sko. Já. Þetta er bara eina við þetta. Ég þarf að hafa stíð svo hátt. Þú fært bara jólið. Já, út að bækja. Já, það er það að mjög mynd. Já, mjög mynd. Það er það að fara svona upp fyrir 90 gráður. Já. Þá er það bara samt ekki hann sleppt þér. Svo er við. Já, það er gamalt bara að fjalla hjá, sko. Ég breytti því. Æ, ég leiði stíði sleggt þér, sko. Já. Það er ekki það að það munast. Það er búin að skrifa um hrætt svo bara, neiii. Ég nota ekki mikið í dag, svo núna. Nei. Það er ekki ekki hérna. Ég get sýnt þér þetta. Endur sýnt Það er það að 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 það er
alltaf gett ráð fyrir maður sér í stúku. Já, það svona betra. Það enginn að hundja að hundja. Donna, já! Ó, já. Klubbi! Fjóra mínútur. Það allt annað að sjá til þeirra núna en til fyrir hana. Það skellir mér. Það bara nýtt lið. Það búin að vera annað að vatna sinna þig í sjá. Já. Tíðan með sigur Martín, gott. Það var já! Það er ég heldur bara sömur, þú veist, 5. og 7. eða 4. og 5. í maður. Hætta Marja! Hald á fram! Það er alltaf rétta leiknir. Sjö á. Ég bara, ha? Má það fara hann að orkina að koma 4-0. Það er ekki komið gott. Einmar, einmar! Ég vildi fá 8. markinu. Já. Össil átt að skora. Þessi góður. Þessi góður. Er þið búið að sjá vítið þarna hjá Olletinginu? Þetta er mark. Þetta er pottjöld mark. Það fyrsta víti á Hollandi. Hann ver hann. Markmaður þetta bara þarna. Hann snerist inn fyrir, inn í markið. Komi enginn við hann. Aha. Bolti var ekki stopp. En hvað er á markiðum þannig svona? Þú stakka hann? Maður veit ekki hvernig þetta virkar. Gunni, við erum að fara. Ég erum að spila fótboltaleik. Ert þú að fara að spila fótbolt? Lætum þér reyna. Bíta eftir mér. Það er bara þetta. Bíta í hverju þá? Já! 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 Hemmi! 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 Hemmi!
Hjálp mér! Koma hjálp mér! Það er ekki gert þetta á hann í höndunum. Þetta hefði ekki víti. Þetta var í svona bolta, verður þér í... Þetta var í fórðan í morgun, ég var að vinna þetta í sjoppi. Já, þú taka búning með þér. Glett og grindir, þetta var bakkvættir. Svo húla á bara... Þú sluggaði ekki fólk sem staðið því. Ertu bara í rauðin búning? Já, geðislega. Ég er bara að leggja staðar um því. Þegar það var að láta liðið spila á þessu margir krakkar sem mætti. Það var að dreifa þessu. Það fór ekki hægt að komast ekki að reyna hægt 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 að reyna Þetta er eitthvað United og öntölu í skor. Þetta sungur er úti, þetta er að kikki og er mistari hana. Já. Þetta er 5 minn og það er uppbólum tíma. Won the league in Turkey time. Gaman að vera að harma. Já, ég. Kanski tíminn að gera það, ég veit um. Það var að vera í kallar hann. Bokka sér, jó. Má ég koma úr á leikinn? Arsenal er allan að vesla. Það er góð sér því. Komum tími til að vesla. Það er líka bara mikið að penum. Þú mættu þú hér við orðaðið við annað hvert leikmann sko. Já, já. Og því einhverjum mýlíkar upphæðir sko. Vinni. Það var ekki þess að þeir gerir nokkuð skapað hann til leikmann. Það er það að það er að búa til nýtt lið. Já. Við erum komin. Lökkunni hér var fækkað í helming frá því við gerst. Það var þessum hann. Já. Rannjáni! Fjör! Bú! Halda á núna. Já. Því að það ganga á myndalum. Þetta er ekki svo alltaf. Þetta er ekki svo bánum. Þetta er ekki það gammal. Þessi þér.